Phai bai side. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra. Lekha hambai. Tini chwng Elmara o chwng against chini second day door campaign. Chini oro bo rally chwng door campaign o chwng TWF, Tipra Motha tei YTF. Tei chwng joto chwng central ni chini central member rok tongbaio, chini block committee working president youth rok tongbaio, tei aroni chini chairman, chini Rimosu Morok, tei joto tongbaio, chini active warrior tongbaio. So thank you, chini oroni tini positive chwng joto no hamani, tamo Chakma hin, tamo Mog hin, tamo Tripura hin, joto bukumara Tiprasa rok kaisa message rwo, isbar bubagra. Mane o bosoro jephano 2023 ni o 16 tarik February maso joto ano somari vote khlaima guarantee. Abagwi chwng Korbugo chwng des 100% chwng kwplainai, Elmari chini field 100 kaimani, tini ni result bisingo chwng pura 100 wngkha. Abagwi chwng so thank you, public response rwna kaham khe rwmani bagwi. Tei chwng jotono jara takhuna chini jara oro chwng je jaga chwng door camp khaisumai kisa chwng tongkha tei bo chwng khainai, kintu obo chwng complete khainai. Kintu je tini je kaisa tei kaisa para tongo, para paisa complete, kintu 99 para complete kha samthang hwnkhe. Je para si thang kha ta. Aro jotono jara rwya bo chwng je 16 tarikho chini bobisot, chini bwsa bwtwi ni bagwi se, nijeni bagwi ya, chini bobisot bwsa bwtwi ni bagwi se, Andhra Somari burna bagwi chwng Korbugo. আমি অনুরোধ করছি, যারা এলমারাবাসী, যারা আপনারা, আমরা এখন দুই ডোর ক্যাম্পেইন করার পর সব গ্রামে ঘরে ঢোকার গেছি, এখন একটাই আশ্বাস পেয়েছি যে আমরা যে কোনো প্রার্থী করব, কিন্তু ভোট দেব আনারস চিহ্নতে। কারণ একটাই তারা বলল যে আমরা প্রার্থী তো করছি সিপিএম, বিজেপি, আমি অনেকে সিপিএম, আমি সিপিএম করি, ডাইরেক্ট বলে দেয়, অনেকে বিজেপি করে, আমি বলে দিই, কিন্তু তারা বলে আমি সিপিএম থাকলেও বা বিজেপি থাকলেও আমরা ভোট দেওয়ার সময় জাতি রক্ষার জন্য আমরা আনারস চিহ্নতে ভোট দিব, বুবাগ্রাকে আমরা জয়যুক্ত করবো। বুবাগ্রা সবাই ভালোবাসে। সব thank you, আমি সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। বুবাগ্রা, এই বুবাগ্রা মেসেজটা এবং ঘরে ঘরে গিয়া যে প্রচারটা, thansa, oikko thansata, কি তিপ্রাসা হোক, ইয়া বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, মাইনরিটি হোক, এসসি, ওবিসি হোক, আমরা সকল জাতির যারা এই ত্রিপুরা রাজ্যে যাতে শান্তি থাকতে পারে এবং আইন যাতে রক্ষা হয়, সেজন্য সকল আনারস চিহ্নতে ভোট দেওয়ার জন্য যারা এখন আসেনি তাদেরকেও আমরা অনুরোধ করছি। Thank you. আমি রাজ্য কমিটির সেক্রেটারি তপন দেববর্মা। Bubagra ki! Bubagra!